salah sujudnya adalah anggapan ini berkuasa lawan kita dan aku wajib taat lawannya karena ini menentukan hidup mati kok kayak itu tah. Jadi lalu kita ada lagi lebih daripada Allah. Seandainya Allah melarang tetapi atasan kita tadi nang menyuruh, kita lebih taat kepada atasan karena anggapan kita ya tadi aku kada memakanan namun aku masih lawan Allah, Tuhan kada memberi aku duit, kada menggaji nang menggaji ini. Nah di situ tuh nang dilarang dah, nang kita kada sadar termasuk aja di dalam ayat ini. Jadi jangan terlalu sempit memaham ayat itu bisa menyembah patung bener aja itu, Allah memang secara zahir kayak itu, tetapi Quran itu kan ada pahamannya yang lebih luas. Bahkan ada nang lebih luas lagi kayak itu tuh sampai 7 lapis ujar Sayyidina Ali. Dan cuma itu seluruh ayat Quran itu pelajaran gesan kita, bukan gesan orang nang menyembah patung ini. Gesan orang Islam seluruh Quran itu. Nah, jadi supaya kita bujur-bujur nang isinya itu kembali kepada la ilaha illallah. Kada ada Tuhan lain daripada Allah. Buangnya itu tadi tak. Makanya boleh aja beisian atasan, boleh aja beisian majikan tuh karena kada kawa jadi bos berataan. Tetapi ada peraturan yang kata kawan ditawar-tawar la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kada boleh kita taat lawan makhluk apabila anggaran talanggar hukum Allah. Amunnya sudah melanggar hukum Allah, aku diampihi kada perdulinya kada itu tujuan yang beri aku rajake mesti berprinsip kayak itu orang Islam. Dan karena kalihatan tuh aku bertawakalnya lawan Allahnya, Allah beri aku kalihatan tuh bahwa hasbuh tuh merasa aja. Dan jadi itu nengaran pria mesti punya prinsip. Dan orang Islam tuh ya'lu wala yu'la alai. Dan insya Allah kalau orang berprinsip itu dihormati orang, jaga kayak majikan itu jangan disuruh-suruh ujar kepala kantornya ngalih sidin itu aja kan terpaksa menyuruh nang lain aja anggaran melanggar hukum Allah. Sudah tahu, Bang. Ini kisah hendak membuain apakah nang kada baik dah atasannya kepala kantornya nah jika dah hakot membuain nang saikong nang berprinsip ini nama aku biar ampeh kok dah hakot menggawe ikan bawahan kok aku bawahan Allah Ta'ala kayak itu kan nih lawan atasan ampeh sidin dasar kadirin juga. Dan biasanya orang takutan ini barang siapa takutan lawan Allah, manusia takutan walau atasannya pada zahirnya. Tapi bila orang sudah kada takutan lawan Allah bawahannya gimana nih? Man khafallah khafahu kullu syai'in. Kada kenang anak membawa baju jagawan kada lah. Takutannya tuh andaknya di hati segan lah bahasaannya tuh disegannya orang. Tapi bila kita sudah berharap lawan makhluk tadi mengira ini iya nang dihina akan orang kada peduli ulama besar sekalipun tuh kalau hatinya merendah lawan makhluk. Tetap jarang duit juga putih-putingnya jarang kalah aja jarang kan kayak itu tah walau kada di hadapan sidin. Inya masih kada bertawakal lawan Allah. Nah jadi ada tah nang misalnya amar ma'ruf nahi mungkar pina begiting bahasa mata puranya tah kada tapi kau menyampaikan apa amunnya pina nang belak-belakan kalau sidin kada beparak lagi kalau kada beri duit lagi takutan. Misi Nabi kita ke dunia itu nang mau diringkasakan toh misi Nabi itu menyuruh kita itu membaca la ilaha illallah sampai penghabisannya mulai nang lemah lembut sampai dengan pedang umirtu an uqatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Tapi itu kada sesederhana asal membaca la ilaha illallah di muntung itu supaya nang di muntung itu setiap kata-kata nang keluar di muntung itu adalah ungkapan isi hati. Amun dimuntung bener aja di hati balain itu ngarannya munafik atau itu ngarannya burung tiung. Artinya dimuntung bener aja ini mengerti kan kada napa nang disambatnya tuh burung tiung ya lah amun nang mengerti juga tapi lain nang dia itu bukan munafik ngarannya dah. Ayo jajena tiung wah jadi makanya kisahan tah sakalnya tiung juga aja ya. Ya salah jur ngarannya tiung wah bukan Cina tah. Itu asal usul cah guruk bahar ya ya tiung wah jadi aturannya lah kita nih kayak itu tadi tuh ada takutan sabujurnya tuh lah nang kayak diampihi orang pihak tadi itu aturannya orang sudah lawan Allah tuh. Anda wah ini kan dibawa anak nang halus ada di pihak ala bangkrut nah pengaruhnya pabrik nah perusahaan dah
bimo dibawa anak menangisan artinya apa nong kami makan itu kada kawal lagi anunya nih dasar sudah dinyatakan oleh pang pilot ya perusahaannya habisnya di bonomnya pabriknya tadi kayak ini kayak ulun manusia we ini nih kada mengerti bisian Tuhan nong memberi rezeki kita. Ancaknya orang ampih begawi di satu tempat tuh kada nong mati kelaparan juga ada aja kan rezeki di lain pulang kayak itu sudah ya. Nya kada itu juga nong memberi rezeki aturannya damai-damai aja kayak itu dah. Ancamannya karena kekurangan ilmu tadi dah. Nah itu ada beberapa ayat sudah padahal banyak lagi ayat-ayat Quran nih yang membicarakan tentang kayak ini nih isinya dah. Yang menyuruh supaya hati kita tuh lawan Allah itu arti tadi la ilaha illallah itu arti iman. Nah nang supaya kita itu jadi hamba Allah nang bujur-bujur. Nah, artinya jangan satangah arti bujur-bujur tuh. Tuhan kita satu aja Allah Ta'ala. Dan bujur-bujur kita jadi hambanya lah Allah Ta'ala. Jangan berbagi-bagi juga dah. Jangan banyak berisian Tuhan. Nah lalu kembali pulang. Habis sudah tuh ayat Quran berpindah pulang kepada hadis. Nah lalu dimulai. Usah buting hadisnya. Seperti sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Nabi. Lau annakum tatawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayra taghdu khimasa wa taruhu fitana. Artinya jikalau bahwasanya kamu berpegang akan Allah Ta'ala sebenar-benar berpegang, artinya bertawakal, bujur-bujur tawakalnya tapenya ya sebenar-benar berpegang tuh kayak itu. Ini bisa aja orang berpegang tapi sebelah tangan aja, sebelah tangannya masih kalahin lagi, itu belum sebenar-benar berpegang. Cuma sudah bang berpegang juga bila sebelah tangan berpegang ya artinya tapi belum sebenar-benar nang sebenar-benar tuh kaduanya beragap. Nah pisip-pisip nah itu ulang bahasa kita tuh. Jadi nang haqqa tawakkulih itu bertambah tawakkaluna 'alallah haqqa tawakkulih itu beragap lawan Allah pisip-pisip. Nah kayak itu biar ada nang mengawai sini nah indah aja kayak karena kan banyak hendak diambil oleh nang lain beragap punya lawan mamanya nya kata akan berpisah lawan mamanya. Nah kayak itu. Nah amunnya orang sudah kayak itu tuh lawan Allah dah. Nah ini nang kita usahakan supaya kita nih kawajuan nih beragap lawan Allah. Wa illa rabbika farghab ya. Artinya kepada Tuhanmu lah beragap ya. Nah, itu mah sebagus aja bang cuma kata kayak itu arti sabujurannya dah. Apabila nampak tadi jikalau bahwasanya kamu berpegang akan Allah Ta'ala sebenar-benar berpegang bujur sudah hasilnya. Nah ini jawabnya nih, jawab lau ngarannya nih. Niscaya memberi rezeki ia akan kamu seperti memberi rezeki akan burung. Nah jadi ada caranya tuhnya rezeki macam-macam jenisnya nih. Ini kalau hendak kaya rezeki burung. Nah kayak apa itu? Padahal nah, ini penjelasannya kisah burung. Padahal pagi-pagi ia lapar dan petang-petang ia kenyang. Nah, kalau guru bahar itulah ujar sidin. Burung tuh jasidin kadanya nang burung tarabang tuh aja bang. Termasuk aja hukum burung juga itik, ayam. Jadinya kan nang bahalar tuh ya kalau lah bahasa Indonesianya tuh unggas segala. Nah tuh ya aja burung, ya tanya kita hendak mampal ajari burung nang di tarabang tuh ngalih menangkap ya kalau lah nang nyaman diperhatikan dilihat ya ta. Ayam itik tuh masuk aja jenis burung. Nah coba kalau kayak apa kisahnya ta? Kisahnya itu lah bedanya misal kita ada beisian ayam misalnya aja nih lah hanya ada karena datangnya tetangga nang beisian ayam atau itik ta. Beisukan kayak itu telah dibuka kurungan nyoba kurungan lah buka kurungan itu japai ada talih ngarannya bahasa kita nih talih di gulunya dah itu kintes talihnya tuh kintes kada ada lagi sabigi baneh beres kada ada di dalamnya tak habis karena sama laman sudah dicernanya tah imba itu lapas. Nah itu kayak itu juga tak burung-burung nang di sarangnya tuh kintes talihnya lalu nya tarabang mencari makanan kayak tah.
adalah hanya menuju ke kantor kemana aja kayak bercari ke pasar bisian toko kada dah kalau telah bahapal aja tak bahapal tuh di mana rezeki kok kada tahu pokoknya yang penting aku terabang kayak itu tak belain lawan kita akan menang kita sudah tatap aja pahumaannya sudah tahu ya lo kebanyakan kita atau kayak itu sudah model ada tempat bagai ini kada ada bahapal sama sekali burung kada banyak keluar pada sarang terabang. Nah, kayaknya pulang kita kada perduliakan kemana-mana kayaknya urusannya tak cuma kayaknya sanja telah datangnya nang kisah kada diumpannya bang menyayam tadi telah dilepas bener aja surah Haikam mencari seorang jemuran tetangga kayak itu nah kalau orang jemur bene maksudnya cuma burung loh kayak itu tadi tak kayaknya sanja datangnya japai mesti ancang talihnya itu dah lo tuh itu sabuting pelajaran dah lo tuh hebatnya tuh saben hari kayak itu tak ini kisah burung itu mencari aja atau ayam tuh mencari siang malam mencerna sejenis lawan sapi cuma kada memenuhi biak jadi itu penampungan sementara ada lo tak jadi supaya ini ada rahasianya tuh di antara hikmahnya itu itulah kenapa maka sapi itu mememah biak mencernanya waktu guring dan mau ngumpulakan sebanyak-banyaknya belain lawan kita kan ada kita langsung masuk ke parut besar aja adanya tuh kada langsung ke parut besar supaya kawas sebanyak-banyaknya karena perlu dagingnya itu banyak karena ini cagar dimakan oleh manusia nah kayak itu jadi 2 tahun aja lamak bener sampai sudah nah ayam gitu juga 6 bulan kawa disumbalnya sudah makin nyaman nang ayam pedaging 40 hari gin 2 kilo sudah nah ada kita ini kada perlu salamak-lamak kayak itu jadi kada terlalu banyak kada ada penampungan langsung aja dan cuma parutnya bener banu ganal pada tali ayam itu rahasia daripada ciptaan Allah tak ada tuh karena ini memang dagingnya nang diperlukan. Nah jadi maksudnya di situ tuh seandainya tuh kisah-kisah burung pada kan kayak itu Allah saben hari memberi rezeki sekarang kita pulang berpikir berapa garang burung di dunia nih kata kawa kayak hitungan lagi ya Allah berataan kada ada bisian usaha apa tapi pemakanan aja berataan dan cukup di situ cukuplah pelajaran lawan kita bahwa kita pun sebenarnya kayak itu seandainya kita bulat tawakalon Allah tuh mantap aja walau kita kada ada bisian pencarian apa insya Allah ada aja rezeki itu cuma maksudnya keluar juga bang banyak aja kalau orang yang keluar dari rumah tuh kada tahu bisa ngugerubak bener aja pamulung ngarana tuh di mana tuh kada tahu banyak kena ada aja dapat tuh bapak kuliah aja pemakanan aja kalau orang pamulung tuh atau ada orang nang tulak ka bisa unjun bener aja atau kada tahu nang dituju cuma gagawayan di sini di lapas unjunnya kayaknya banyak ada bapak kuliah berjalan pulang meminggir sungai ya bermakanan aja juga kan cuma memang syaratnya keluar pada sangkar tapi nyaman berenai aja nah itu salah seorang kayak itu burung keluar kalau lah walaupun artinya kada ada bisian profesi nang tetap tuh ya tuh makanan aja yakin lawan Allah dan halal aja dah kada nang ampun orang tenang dia tuh bisa diakan Allah Taala aja kan ada orang bahari bisa ngapak bener aja tuh lah hutan kayak itu dah karena kada nang manabangi illegal logging kada baca carian ranting-ranting kayu aja tenang patah-patah dikumpulkan diikat dibawa ke pasar kawa betul tukar nukar beres nukar iwak karing itu kan ada aja pulang kan isuk ada aja pulang kayak itu aja tuh ada usaha apa tapi memang syaratnya tadi tagdu memang artinya keluar juga pada rumahnya atau dalam keadaan lapar wataruhu bitana kayaknya boleh anyang sudah parut kan jadi maksudnya supaya kita tenang aja tuh masalah rezeki tenang aja kita ini nalah mulai dalam parut sampai wayah ini bermakanan aja ya kalau lah masa untuk sisa umur nang sedikit masih ragu-ragu Allah kada berubah sebagaimana kita mulai di dalam parut diberinya makanan imbah lahir diberinya makanan sampai wayah ini diberinya makanan yakin hakul yakin sampai mati tetap diberinya makanan iya itu nah nang dikehendakin apa daripada keyakinan ini supaya kita jangan melupakan tugas beribadat itu nang diperintah oleh Allah. Jangan lagi diaur-aur pikiran kita, hati kita masalah mau urusi rezeki aja. Dan walau tetap aja bercari itu tetap aja cuma sekadar benar aja tadi melaksanakan suruhan Allah. Jangan sampai tertinggalkan kewajiban. Dan itu aja tenang nang dikehendaki lalu tenang hati merasakan damai tadi nang bahkan berkecukupan tadi itu halal rezekinya bahkan kawa bersedekah kata itu
Nah, cuman nafsu bang juga tenang, jangan terobsesi handok jadi orang terkaya nomor berapa di Indonesia kan dosa. Yakin aja bila inya ada rezeki kita dapat aja, bila inya kada betah kawa juga. Nya banyak manusianya kada tapi menggunakan logika lah, tetapi tak banyak napa yo lain pada logika itu artinya akal sehat gitu nah. Lawan dia nafsu bener aja tadi contohnya misalnya kayak itulah ada bahari itulah sampai wah ini aja bang masih ada juga cuma ilegal ngarannya ini bahari itu ada nang lotre atau napa ngarannya tah nang kayak buntet bahari tah. Nah itu karena ada jaka orang 1 juta misalnya lelah nang menukar bayar 1.000 rupiah misalnya karena sebuting kayaknya hadiahnya 1.000 kali 1 juta berapa? 1 miliar lah. Ini orang nih bejual anu tadi lotre tadi dah 1.000 rupiah, tapi bila inya kena dapat 1 juta cuma saikong aja nang dapat di dalam 1 juta nah ya tuh kada mau jera kayaknya minggu kayaknya nukar pulang 1.000 kemungkinannya tuh 1/1 juta dapatnya kayak itu nah. Jadi bagus kita nang nyata-nyata aja dulu tuh nang lebih masuk akal lah. Kan cuma ini taboin nafsu lalu tak tutup akal sehat tadi. Ayah kada minggu ini kalau minggu kayaknya kadang sampai habis harta. Inya malihat untungnya orang nang dapat 1 miliar tadi tah. Nyamannya inya pada inya kada malihat nang 999 juta 999.999 ikong nang kada dapat antuknya nyambat. Pecang angin ang saikong tadi tuh kada pintar bener ngernya secara akal tapi nya secara nafsu tadi akan dapat 1 miliar juga iya kada mau jera zaman forecast baris di SB ya Allah kayak itu tah. Nah kita nih kayak itu juga di dalam kehidupan nih melihat kena di saikong nang sukses di bidang apa handok ya padahal kita kada dicangangi banyaknya nang habis harta. Ini orang mendulang misalnya tuh tak dengar sih mendulang lah lupa kuleh aja bejurut tuh bilang sakampungan bener habis dolah kan dah inya tercangangin nang dapat saikong tuh dapat 1 kilo emas kada ingat nang berapa ribu yang kada dapat ini kada pernah tahabar kayak itu nang kada tak kisah lagi. Padahal berapa barang totalnya orang nang mencari di situ berapa nang kada dapat berapa ikong nang dapat nya kada taparan bawa rezeki itu ditandakan ini dasar rezekinya nang saikong tadi dapat ada kitanya kalau aku ada rezeki juga berhemat juga betul berat tuh hal yang banyakannya orang di nang sukses saikong berdua bertiga itu yang nang bangkrutnya kan kita hitung lagi berapa kah. Jadi harusnya ada rezeki seorang dapat saja kayak itu tuh. Nang penting kita tawakal lawan Allah tadi hukum-hukum Allah nya digawe kayak itu tuh. Menyakada sugih juga dasar tulisannya sudah bisa. Biar aku umpat juga tetap kayak ini juga yakin itu tuh ini masalah iman masalah iman rezeki itu sudah ditetapkan Allah. Sudah ditulis di Lauhul Mahfuz, bahkan diberitahu sudah ditulis bahasa pulang entah waktu kita di dalam parut, waktu anak ditiup roh, terus apa rezekinya, apa umurnya, sudah selesai itu. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila datang kesusahan isi rumahnya akan rezeki. Jadi bisa aja juga bang telahnya nengarat aja kita tadi ada wayahnya kita berduit, ada wayahnya kada biasa aja itu tah. Ini Nabi makinnya nih Nabi nih contoh kayak itu tuh rancak kalau Nabi itu nang kada kesusahan itu dasar kada nang dimakan berduit kada ada kayak itu nah. Maka menyuruh ia akan mereka itu bangkit kepada sembahyang. Nah, jadi disuruh Nabi itu sarumahan sembahyangan kita sembahyang. Kalau zaman ini kira-kira tuh sembahyang hajat kalau lah mudahnya tuh sampai minta lawan Allah kayak itu maksudnya dah. Padahal ia bersabda dengan inilah menyuruh akan daku oleh Tuhanku. Nah, lalu ini kada nang inisiatif ku saurang pang nang kita nih sembahyang hajat minta rezeki lawan Allah kada ini aku disuruh Allah. Nah, lalu dibacakan sidin ayatnya wa'mur ahlaka bis salati. Nah, ini ayatnya dah wastabir 'alaiha
La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ini ayatnya artinya dan suruh oleh kamu akan ahlimu, yakni orang yang isi rumahmu dengan mendirikan sembahyang. Dan jadi kadang Nabi saurangan ikam sembahyang, suruh keluarga ikam isi rumah ikam sembahyang dan suruh sabar atasnya. Dan bersabar aja pulangnya melaksanakan sembahyang, sabar menahan kesakitan tadi. Tiada aku pinta akan dikau memberi rezeki akan mereka itu. Akulah yang memberi rezeki akan dikau. Nah, artinya rajaki aku nang menantuakan, nang penting suruh sembahyang. Dan surga itu bagi orang yang takut akan Allah Ta'ala. Jadi banyak jalan ibadah aja kayak itu telah semakin kita itu beribadat insya Allah walau kita nilai kada meningkat usaha tintaan usaha tuh kada perlu dikembangkan lagi tah ya kan misal toko sabuah atau besian warung sabuah kada perlu berpikir buka cabang untuk invasi kan karena memperluas kada usah nang ada itu tadi aja tah. Misal kayak cuma nang perlu ditingkatkan tuh ibadahnya, tambahi sembahyangnya, tambahi baca Qurannya, tambahi baca salawatnya. Usahanya itu aja cukup aja. Karena merasakan toh menang meningkat itu nang penting barakatnya, bukan jumlah materinya. Inya kalau sudah masalah jumlah materi, contoh misalnya lah orang nang penghasilannya 1 juta misalnya aja telah sebulan kita bisa sebulan itu merasa kekurangan ini berpikir jakan ya aku penghasilan 3 juta nyaman hidup itu parasainya lagi belum beisian duit 3 juta tetapi ketika orang beisian 3 juta itu pemikirannya lebih tuh jakanya 6 juta lumayan nang 6 juta tuh jakanya 10 juta tak nyaman behinak itu tarus dan kada pernah berbatas. Kalau pian penghasilan 1 juta sebulan, itu kada ada tak pikir hendak nukar sepeda motor. Biasa nukar baras lawan iwak aja 5. Tapi ketika sudah 5 juta, 10 juta minimal tetap pikir tuh anak bersepeda motor makin berat kena biaya. Orang yang sudah 10 juta ke atas tuh kada pantas lagi bersepeda motor, aman kada bermotor. Kayak itulah terus nafsu tuh, kada pernah tontong. Orang yang sudah miliaran kada bagus rumah kayaknya men kada miliaran juga rumahnya ada itu pulang makalan aku kelasnya levelnya tinggi sudah maka itulah nafsu tuh makanya kada pernah ada nang merasa cukup tuh kada ada itu nang Nabi sudah memadahkan kada nang paliat ulun bener aja pemikiran tuh ujar Nabi lau anna libni adama wadiyan min zahabin labtaghazanian seandainya manusia tuh berisian emas nang sibak 1 lembah niscaya nafsunya itu akan mencari lembah nang kedua seandainya nya beisian nang kedua niscaya akan mencari nang ketiga jadi nang ianya tuh kembali kepada kainan gina nafsi hati kita merasa cukup merasa berlebihan berberkat tadi kawa bersedekah membantu orang lain nang 1 juta kan nang 2 juta kan ada jadi masalah lagi tah jadi kesimpulannya nang penting tingkatkan ibadah. Kenapa maka nang penting benar meningkatkan ibadah karena meningkatkan ibadah itulah nang disebut dengan syukur dengan apa nang ada. Ini nang ada nang 1 juta tadi tah kayak apa menyukuri itu nang dipikirkan jangan kayak apa mencari tambahan supaya jadi 3 juta kada perlu berpikir itu. Ini kita nang syukurin nang ada nang belum tuh bisa aja Allah Taala bahkan sudah di dalam janji Allah la in syakartum la azidannakum itu sudah janji Allah. Ada kita ini model kayak orang nang beisian dapat burung saikong lalu memikirkan kayak apa mendapatkan burung nang di langit pulang lalu nang saikong dilapaskan mengharapkan hujan di langit air di tempayan ditumpahkan ya manusia nang banyaknya kayak itu tuh karena dari situ kada bersyukur lawan nang ada nah jadi bagus tingkatkan ibadah karena arti syukur tadi tingkatkan ibadah dengan menggunakan nikmat nang ada ini nikmat nang ada ini dipakai semaksimal mungkin untuk beribadah itu arti syukur tak merasakan kena la azidannakum walau materinya kada bertambah tetap aja 1 juta juga tapi berberkat nah ini berkat tuh kata kawa dilihat pang kata tak cuma dirasakan kena tak alhamdulillah halal mengaji kawa beribadat kawa bersedekah gen kawa kadang-kadang malah nang sudah 10 juta gaji masih korupsi aja jauh anak bersedekah artinya kada mayu
Tapak setakakat nang haram. Kan kayak itu di dalam kehidupan tuh merasakan kayak gitu. Ya kita ini banu kebanyakan menuntut dari Allah, ya Allah ulun minta ini, sementara tuntutan Allah kita kada tahu urusin. Jadi lalu kita kada paham kedudukan diri kita ini di mana. Seakan-akan Allah itu adalah susuruhan kita, gasan memuasakan nafsu kita, kada ingat nang kita ini hamba, nang aturannya maasi lawan Allah. Jadi bujurakan kedudukan kita sebagai hamba, niscaya merasa kasih sayang Allah sebagai Tuhan kita. Nah kayak Mario Teguh sudah ceramahnya nah. Bermula hakikat tawakal. Nah ini bahasa pulang judulnya nih, ini para penjelasan. Bermula hakikat syahdan yang lelah syahdan bermula hakikat tawakal. Cuma ini panjang ini kisahnya pulang nah. Karena panjang kita ulah minggu kain aja pulang kainat. Kalau dengan burik, jadi nyata mulai alang-alang aja boleh luan, kita mulai itu alang-alang ada tuntung gitu. Jadi insya Allah karena mudah-mudahan ada umur Allah sehat, jakalah ada rezeki insya Allah kita sambung. Syahdan bermula hakikat tawakal. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.